Samuel wa bobedi chapter 11 verse 6 to 13. Tota be rena re abaga a soldier re bolela ka lesole re balleni yona 2 Samuel chapter 11 verse 6 to 13. Jua bagi yo mogolo wa bona wa masole yo a ba etelete o pele o ria ke yo motoko o ka re a re a masole le yena ke yena yo mongwe wa masole. Amen. Bele a fita mo da fita o botsisa ja hore nna yo mogolo wa bolena o ditshepela bjane a botsisa le hore na e ka ba batho ka moka le bona masole ka moka ditshepela bjane le ka kwela pele. Yes. Utwani khosi e fetsa o abale yena ka roba biditse special asilwe bua batho ba khilwa masole a khilwa ke moka khosi ya re tsamaya o ye ngwakoni wa undoni yao o fite o thape maoto o thapa maoto ke polelo ya no bontsha hore ya o ye o khuje. Hallelujah. Yo le ja o ja ya o ye o khuje ene bibele a khikwa ka lebati a ba le ja o le ja ka mo khosi ka mo ja wa biwa ja maemo di mosate morao. Hallelujah. Yes. Ginyaka vese ya hore fela but Uria ena Uria yo wa ubuji wa hore zamaya o ye ndoni ya o ye o tape maoto zamaya o ye ndoni ya o ye o khuje bibele e re ba sadisa le tsa o ya morao re mo sale di molatele e re hai kwa ka lebati la khosi a fita a etsela lebadini la motho wa khosi aya motsini wa o bele ke ba molaete hore ya motsini wa o ye o khuje mara bibele e re a dulana mo lebadini. Hallelujah. Re ba leleni yona. Yo. Yes. Zabe budziso ba Kriste. Hallelujah. Uyi masoleni ba ubija ba re dua ka mabe o ka no khwana masoleni wa khwiwa le ka no bolaiwa na gwenwa le yengwe ba le bitsa ba re tsa dimon ba rumela le tsaodia la etsela mulomuni bibele re khosi ya mmitsa ya mmutsisa ya re wena ro tsere kwa bosoleni re a re tamo ginaka o ro botsisa diputsiso tse pedi o isa o tse tharo anabela ka re yo etsela ka hao o ye o dziphina o letsa o ya bjana wena o etsete mo lebadini phifoni o diela ene. Hallelujah. Yes. Thank you, Jesus. Yeah. Bulukelo ya mudimu imisaseni li Juda le yena le Israele ka moka yona ba misaseni batho bao abakare a o defelwa abakare ya burutho aba tsena ka dintoni tsa bona ba o defa mara ba ntweni ke na le bulukelo ya modimo e masodini nna ke namane nkare o bulukelo ya modimo e masodini e tuile le ba Israele setšhaba sa modimo ba e masodini ba tsamaile mara nna wena khosi wa nyaka o mpha dilo tse di botse le ya bona mara bana ba modimo. Hallelujah. Belani file le yona. Yes. Yo.
bana ba modimo re setse re thomile ka ona tsela ye. Haleluya. Bible e re Uria yowe monna yo wa lesole yo monna yowe wa ba yo mongwe wa masole. Bible e re a busa hape khosi fetsa wa ba le yena. Bible e re khosi ya re wona o lukile ka o wetsete mo ona etsela. Haleluya. Letsatsi la o latela Bible e re khosi ya mobitsa e mobitsitse a fiwa tsa udia a da tsa udia tsa khosi tsa maemo a le tsa udia tsa khosi tsa maemo e re khosi ya ba ya make sure Uria wa modimo a tsaiwe. Haleluya. Mara leo le bjalo he dilo tse ka moka di fete re bona e le re Uria Bibele re o busa hape o etsela lebatini la khosi a buele motsene wa hawe a buele lapeng la hawe o ba o fihla tsatsi le mamorilitsao ba re buela morao masoleng ya batho. Haleluya. Amen ba Kriste. Buku ya Timothy abare ba leona ke nyaka no ikouta. Timothy wa bobedi chapter 2 verse 3 ere thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. Ummi wena khotelela buima khotelela mathata ka lebaka la hore wena ke wena le sole la morena Jesu. Ele ka cheka ele bala Bibele e mo apostola Paulo a ngwala lengwalo la ba Filipi ele ka bala buku ya ba Filipi chapter 2 verse 25 o re a lumedisa a re di lumedisa le Epaphroditus yo we Epaphroditus o re ke ngwane Yesu. Haleluya. Amen. Epaphroditus ke ngwane Yesu. Number 1 sa bobedi a re ke moshumisane le nna o shuma le nna moshumane wa modimo. Sa boraro a re he is my fellow soldier. Haleluya. Amen. Amen ba Kriste. Eli cheka buku ya Philemon chapter 1 verse 2 o re a tswela pele ya ngwana a re le wena ngwane Yesu a fia le Archippus ba we bolena ebe o our fellow soldiers go bela le botse mo isane mo bele ke le na le sole la Yesu. Haleluya. Amen. Meshu tagli sole la Yesu mema tagli sole la Yesu. We are the fellow soldiers. Remasole. Amen ba Kriste. Kina ka uta uya kwa morao but kina ka uya pele. Buku ya ba Efesi chapter 6. Ba Efesi chapter 6 e re fa sitwancho sa lisole. A ke ba le nako because ntwe e utulwa ke vita mo kerekeng. Ke ke to ba ke dilele pampiri ya o ntshale sole. O ya le ka buku ya ba Efesi chapter 6. Ba Efesi chapter 6 11 verse 11 e re aumege aparane lithamo ka moganga jona. Haleluya. O re le sale liemi misebe ya satani e iposiwa le sole ntho ya mathomo le apara uniformo ya bosole e re motho ke le sole o apara uniformo ya bosole anamele e dutse mo melwane ya rena ya o tsena ka Zimbabwe o bilwe masole. Haleluya. Melwane ke mo ka yona ya naga ba bia masole wai ba bia masole a leta letšatši le manaba a ita masole a leta letšatši le wa re kitaselwa. Haleluya. Amen. Na kwe o ile o sabile compliance batho ba sa latele melao ya COVID-19 o ile wa rumelwa masole e o rumelwa masole e be itaba ya gore e o rumela masole ba nyaka gore molao o hatelelwe e imana a ila tsele molao e o ka bona masole ya khita ya le lona tsela molao ka nkane. Haleluya. Ya masole ba le ba tsamaya le Johannesburg e ba tsamaya le Johannesburg yo mongwe ka re a tsebe gore masole a bjane
aya a re tsena ba o pikisana le masole ba mmolaya ebile ditabeni o re kana ka tsa covid o bolailwe motho o bolailwe masole a kotsi masole a na tswela bothoko masole a fitile le o thuntša masole a tshwane le maphodisa awe ba re o ba bitsitse ra roa lesole le fitile le ya tshinya lesole le na le seriti lesole le ya thompheya lesole a le nyetsei bjale lentswe la modimo le re le rena kereke ya khibabane we are the fellow soldiers. Hallelujah. Kutsani ba le rena ke na lesole lena. Hallelujah. Amen. Babu tsene rena ke na lesole. Book ya Ephesians chapter 11 chapter 6 verse 11 ke badile mara elibala verse 15 iri mautong a lena le apare preparation of the gospel ka mantswe a mangwe lesole a le tshepile le ditaba tša maaka lesole a le tshepile le weta le ke sebana lesole a le tseni o ngwe le o ngwe mara mautu a lesole ke a o rwala evangeli ya khutso kereke a intwe halleluja amen la tsangwa o rera ngwe ke na le ntate le bebe ka re o rera ba disa le tšhelete pele ba ta ba bea tšhelete pele ka re ke itope ka re order men of God amen ba o tsebo no e ba itopa ba to isa ka amen ba ile ka leina la ka ke a itsia mara ke le bua modimo la tseba mo le kwa o rera ona I've never been blessed like that ba re tsia ba isa guest house eri tsamaya ntate le bebe ba mpa flopo ke bula flopo ka khumana ba mphile 7,000 amen ba kreste hallelujah batho ba ba patete guest house ba re fasa o letsa maemo ka Sunday re be re kai le ntate le bebe ba re isa kai le ditšika mo le ka mala go bona o tiwa fokena amen amen ba kreste we are the fellow masole a paralieta tša khutšo masole a paralieta tša khutšo o na le batho ba bangwe le matsena metseng ya rena re re nka e bago ditšhele di dile nka e bago mathata a dile nka e bago lentsa di dile ke bongwe ferefere ba feretantšha ebe ka lekhumana le ketwana ba totsamale ke ka tswana ebe ka khumana bebele re lesole le apara dieta tša khutšo kereke ya khibabane a re apare dieta tša khutšo e ba le khutšo le batho ba bangwe e o tsena o be le khutšo chapter ewe e ikwela pele e re ditoni tša bolena le apare the helmet e re le apare the helmet of salvation wa bariwe ke popotho ka o khwathelela mara o re ke popotho kewe a ibe ke popotho ka pholoso o re ke popotho keo ke emete lentswe la modimo ke ba makae ba re na ba wa re tate o ka lentswe la modimo mokreste o tshwantse o tala ka lentswe la modimo emelikwe ke na re fenya ka lentswe satane a ita re fenya ka lentswe malwetse a ke ta re fenya ka lentswe bibele ya badiwa ba kreste every day every week a o badiwe bibele le di bibele ya batho le ke popoletse ebe le tseba ditaba tsewe le bate ditaba tsewe e o e ba le lentsi o protecta thowo e emete authority o ka se be le maatla o sena lentswe o ka se rake manobo o sena lentswe o ka se rake baloi o sena lentswe verse 16 e re matsoni a bolena le tshware the shield of faith mo matsoni a bolena le tshware sephema sefega sa tumelo e o tshwere lentswe because book ya Roma chapter 10 verse 16
iri tumelo e tla ka utlwa e utlwile lentswe le tumelo e utswere lentswe le tseni ka moare ya thobo matsoni a rena re tshwara tumelo a re tsamaye ka go bona re tsamaya ka tumelo ya na se ke mo mara a ke felele mo wena ya ntwana bana ba modimo haleluya ke tse bona mara flamatsini mara one day ta famba boyeni one day ta namela ya ntwana bana ba modimo me murtiswa ise malobanyana bana ba ka banjeri e banjia bangisa ka Johannesburg bari mo Johannesburg mowe bangisa hoteleni enngwe ya maemo bari mawe re nyaka re lo khutshanyana re a bona re kala le shomela modimo ke re one day ka tumelo re go tsentsha ka tumelo re go namelela iri linokeni tsa bolena haleluya give verse 14 iri linokeni tsa bolena le bofe ka lebandla la nnete re na le batsalane bao ba le maaka ba ema le pulpitini ba apa maaka motho o re a šomisitse ditaelo a tare jesu o nthusitse motho o re maabane a etsete kaekae a ta ema pele a re leboa modimo re ka se tshwere o pholositswe mara noka yao ya fokola o pholositswe mara o tshwanya ke noka bibele noka tša rena a di bofiwe ka nnete o nyakea kereke ya o ba le nnete a di thuse ke maleme nna o ka apa maleme o eno le maaka o ka re apela ka maleme a ntshotate ka maaka ene matate batho ba gore a tsenyeditse batho o apa ka maleme a nyaka go tshabisa dibe tšawe dinokeni tša bolena bofane ka nnete lena boale le bokhumane mara lena nnete le no maaka bana le nabo mara lena nnete le no maaka motse le nao mara lena nnete le no le maaka kereke le ya tsena mara le no le maaka ke ra lena ke re le no le maaka nke le nyatse ape ke re lena ke a le thompha mara le no maaka lena le no le maaka maaka a o na a tlatsa lepakela o tshwariwa pa maaka a fetsa a re a re organizeng fasting prayer le khato rapela le batho ba maaka o ngwe o thoka o rapela o thoka o letša maaka o ska re bolaisa kala duela maaka bangwe le tamoke ba bane ya moruti-phiri le bofila legolo le nyaka re ke le rapele ke ya letseba ke le bone ke bone maaka o nyaka re ko rapelele mara o ntela ka diulu o nyaka re ko rapelele mara wa re o busy o laitha dikerese tša dikgalakgala ka mo o nyaka o rapelelwa ka mo o bofile ka mo o laithile dikerese ke apa so le ka mo le tsuilego a le a fiela ka re ba ile ba re le ese le santa ka ntoni eno maaka bazalwane ba maaka e ke eme mo ke re dieta tša bolena di felela batho ba bona gore le nomaaka le sepila bazalwane ba maaka yo mongwe ke sesi mara o no le maaka o tlo nyalwa bane o eno le maaka ke bone sesi yo mongwe a fora brato mongwe a motsare ke a o rata nnetse brato le a kwelela unfortunately e brata a kwelela a bo a bitšedimo a wheelchair sesi a kwelela le dinini yago ya mobotse a fita kua a mmona o a founa o tlabola kewole because o nana o kare o na le motho yowe wa special wata a tlabola kewole kewe a thoma o founa kewole ke ela ba founu a ya o kare a tsedi because le kare wa se a kewole akababa kole kariya isesi ke nna wo ke ambalanga mo morago a ke lebelela re sorry na se nna wa dzole
na sina wa nyalana wa umbuji jamaka na ke be ke na re kwena na ke ditseba ntsebele lore ke beane ntsebele lore ke no mo botsebane ke ditseba monna wa wema wa o tshepela Winare a kapali kuole a gitimaji ali mezi a kitchala gamez. Ya sesio mwa gwelela arwena maramudi ene hey wa muradze auno mubutaura umuradna abo sato mujitoro wa muradza yale litagane wa ukia petaje gamukola umutsebisije ugaona faununu twazela wa bila ufaununi wa mujariki ya urata wa ukia zipetaje uri kualegela kitabile kitedwe mezi kayemelera Aribona, ibile bitile momento ronda, unyaka ukona na duena, boyfriend ya dana ya. Wale kila kale, unume tabiane, wina mutiomo. Maga. Kole kaya menela kare. Wen kinyaga utesta. Wen kinyaga ubona rwangatana. Aliga ukumela msore, isule. Maga atuba manyayo. Maga atuba menze. Maga ya mkibeli mori ya uona. Maga kuanali ya ore. Izama iliba porofita mamaga. Izama iliba porofita mamalo. Batile dana. Batile. Upulusije mara ukanyaga ba porofita baba loy. Let's start again. One day. Kinyaga ta lurutaga ri power seba di shumisa uleli bone. Kinyaga ta wabaga the power of a candle. Because when night you wanna mo get again, usadi ya isilo. Le bona ogada ri rapeli ri arabela. Unamu tuwakelege. Akia provo kamata gerese. Very smile wanako. Usadi ya mitolo ya usikura leje. Mitolo ya nuwairia kabaga naure. Mweta pili wa wina. Upatamela di gerese. Usubisa di gerese. Very smile kuna nisiwa chona. Nisiwa di santa limezi. Girmaga. Mukristo wa maga. Mukristo wa maga. Magali gali chelezeni. Magali chelezeni yobo unayo. Utweza wa utweza ni muhimu. Autebane ni muhimu. Kama ya udelela mara utebane. Kama ya udelela kima bati mara utebane. Maga. Urisinya nabo. Mwajaga risinya nabo. Omwari rapela rikia tswana la urapela. Uno batshwa ngaba dize ba ri mjali balume. Gari ba no le maga. Geri ngaija ulisibi ali ni lume lisibi. Geri mwaru mena yule ni lume. Kristo wa maga. Biblia ino kenja bori na rizibo fekani. Ibalinezi. Leva nizika ulia ugakwena mtegere balinezi. Leva nizika ulia ugari wena wabala ibugi balinezi. Nezi bathobe ngoba tshwere dabaka maga. Ba balintsheba saitsebeo. Uga se defende bothatsi ba maga. Uga defenda fela bothatsi ba nezi. Ri no keni tsa rena a re bo felele nezi. Botjani moaisane re bo fane nezi. Irmazoni abulena, let's try the sword of the spirit. Give us 17. Irmazoni abulena, let's so legara let's all alona. Let's try the room la more. Let's so gamara let's all lelete. Wamana kan chongwe ya bonegate. Uno chongwe ya palima. Anga ini salzo don kaona. Mchoya ya palima gamara let's all. Bible get the sword. Gili rumo la linzwi, gili rumo la semoya, gili rumo la mata, gili rumo la mata, gili nzwi la mulimu. Hallelujah. Ameni. Abarani ubonchari kubule na masoli. Ameni. Abarani ubonchari kubule na masoli. Ili kareni jabu bona. Babara sipima sifika satuku. The breastplate of righteousness. Uno maga no uno abona twakada udama maga. Kala udama no maga.
uno ba ba lebelela asaudia la selo asadia selo mara wa motho wa nnetse ka ilo because mo yena wa bering nnetse nnetse o ka se ikutise ya bonala nnetse ya khanya nnetse isasieta nnetse ya attracta batho ba bangwe bebele ya bare nnetse haleluya abara nnetse le solele re boela lona elikabala Timothy wa chapter 2 verse 4 iri auna monna yowe chapter 2 re apile ka verse 3 iri ummi wena khodelela le solele ya khodelela ka mo ari thabamo ka o buena le solele la morena Jesu e o ina le ntsheni solele itoka go khodelela le training ya masole ya baba e ba trainer le sole ba ba nameda dithaba ba ba budisa ka fase ya bina ba ba tsetsa le ka betsi ba mo trainer o ka re ba mmolaya antse ba mmolaya ba mo diena o a tsatsafe o re maemo a ke da o tsatsafa a se da sikinyeya e re amen khodelela buima aga ta o le tsebisa re zitoluka ditolo bujalo zitloba mara bebele le masole a tshwanetse a khodelela ese ke ba ba ya khodelela munno mo dila rera mo mkhotsuaka ari mo kreste a tshwana le majarene ari majarene o kifisa dzuluwa ari mo kreste o tshwana le pina batsa ele tadi le kifisa pina batsa ya tshwaragana Ezeki baba, luwena baba. Ezeki baba, luwena tatafa. Ezeki baba, kilifwalela. Aume li mudauga bagalaure. Wena duwena li sole. La ukodelela. Rectify na ukodelela. Asuru zeli tagara nazar tagara nazar lo ukodelela. Ibira oba murutuona, okasibe murutu kia ukodelela. O ei wena muruti o tsanju wena mathomo wa ukhotelela le antwana bana ba modimo nasi wo ke disepe ya mo message wa ka o tsinyate mma muruti a botsa murutare you must be a man you must man up munna wa se tshwarele munna wa maka Buka murutare bela unkabela ile wa ukisukumeza ariya you must man up musali yowe una le power over munna wa hawe aya fela utika wakalaure gudula mafeleloni ugari utsara ni yatia gore rabani kimwele musadi gore rabani musadi waga you are trying to nyanteke and challenge amuzaure asinna munna ubuja munna rasumunna ya baba obuja munna waraswena munna you must man up utsanjube munna wabusa bunne murutari wa ukintaba kamwana wabusa wakukopanya kamwana iya baba unopreseni mwanika yaba kantoni malenki kwa kutawari the whole world iya mbona urasina munna eki eligare watukuda ugare watubazi bona urasina munna yenkona mana mamutimo kini ligatala luka kamo lukanika Lugile mogala bunele kerela le kubutana maga mutu akia kodele ludu abar kodele lanu na akia kodele mutu akia tsebe ludu abota batore sembala ni na akia tsebe mutu akia luga ino le pia maboya ya satani ada ine mo pile uta batore lugile au tona uluge wena bele Lazar again. Majezia. Emusaya ka utaba ka munana wa buselezi. Wa gizima. Yeah. Bago la na ko setu huko. Bago utia life. Yeah. Evene bile ka police station. Baba ko mo abisije all dona li captain. Yaro na ngwenu ka vene kumsadi wa weke moka. Ewe na ba utse bameka so urukifwe badasala bakokomete musali bakokomete moze mara nasi kibabani we ngweni keleke ya mugibo alibeni leneze ya tikokome
kokobetsa bannedi ba borena e o ka se kokobetsa monnedi wa gago o tlo kgona go thusa le batho ba bangwe ba re be mo banna ba borena ba re tsebe mo le mo matswalo ba borena ba re tsebe o re botsa matswalo ba re ke tlo le ruwa lo paulo wa o kira mo matswalo ya ba o tshaba ba tshaba lo botsa nnete ba tseba re wa baba o re ha le motho a ka nwa metsi o mo babela a o na go ba ka ya o ka ona mara na se ke o bela re nyaka batho mowe re nyaka bo matswala ba sukuluwe re nyaka banna ba rena ba sukuluwe ba to sukuluwa dale e bona mi bona metsenya bona le ka direnyana mo le batho mude ele ke boela ba re ye ke fitile ke taba misisi amen haleluya amen amen ila lungele batho ba kerengoni ari lungele ri simo kerekeni ari lungele ri kaye e ba bopaki ba lengwalo ha batho ba o bale batho ba bone modimo wa hao batho ba bone Jesu wa hao batho ba bone puluso ya hao puluso se unela ke bophelo Number 4 verse 4 Ephesians chapter 2 second Ephesians chapter 2 verse 4 no man that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. Emutu alintwendi yasiberi muthabani agidza uzinzatha kuziriganetha kuziyapesa uno batho ba bangwe modimo mo ba bile wona o ba bile because ba tshepile la bona modimo a le bia company a le bia position ya ba yo mogolo ke ka makana o huli tshepile o wa tsima hore le mowe ka bakala moshomo a le to dropa zilo tsa ka mo moshomodi bibele re bjalo ka masole a modimo re na le bathabani e re mothabani a se tlatse ka ditaba tsa lefase lewe ke ka re lefase mana ke pele la lefase batho ba se tlatsa ka dilo batho ba se apesa dilo o ka re ke wa beritsewe o beritsewe o a botse ke lena mane lena botse ke lena mane ka mo le ona e ba re khadi ya ite e rete le biteni ke lena le ya reta e ba re tane ka kerekeni ke lena le ya hopela e ba re tane le patamele tsa go sele bogisi ke lena le rokisi na na sa usiwa amen e ba re wa phasiwa ke lena le tseba lo re bjale ba o ke familiwa bjane ai no mane go bela wa ba le lo ya na le ke ke kana kereke na ke tsabi moloi wa o sena kereke ke tsaba moloi wa o rapela maybe ma tsoma ke apa ke moloi wa o rapela ke a motshaba a tie le go pisana me 23 a be a runtse ke la tsa fola mana ba ka le beletse a tsile nna ba ke yena Irin try ID for Maragiona, hallelujah. Which one about ID for Maragiona? Amen. Mutabani asitati kadilo zali fasilewe. Mutabani asitati kadilo zabato. Mama mutabani utwala la zifabaloni. Mutabani utwala la linzi. Mutabani utsepa linzi. Banama mudimo bibili yewe. Ikifelele mawe. Airizena riemeni mwayo. Ya baba riema linzi. Azini ife riema linzi. Malinzi Wolena girole boja girole sebe ba boro fitile ba mo gerekeni nga ba sala nya o tsona le ya borena ba re solonga se le kitana ka mo gerekeni le ka sulu gele ke selo e dan le tsena gerekele borena ba di why ba re ba ka fetla ba re o tsoma ka yona no pela wa no ya na no pela
one way out. Whatever it's a really check a Sunday. Never check a Sunday, I want to say, God, don't remember about opening a man about cheaper, but for the get again. What's the reason for this? How long you trying to know that I get a Lord? Babu Generia Baba Maragiona. Utari Baba Kresta. Emana like you mula. Rinyaga Kipara Kaula. Amen. Kipara. Nasir Dile Kipara Ria Kaula. Kaula Manala Skaula. Agaula don't fete Javana. Bereke Gozi. Eugana Mosala Tanto. You'll make fire and go one eye. Because we didn't want to get anything I want to. We didn't want to get every Sunday. Namuneli Tagani Mudimu Wateua. Naseli Tagani Mudimu Wateua. Narali check out Kavana Manala de Rabele de Barba Maki. In the name of Jesus. When I look at it, when I look at it, when I look at it, the one trading the lobo, the Asara, the lobo. I have seen over the visited lobo, the Asara, the visited Wamanala, or the other 21 over 12 Manala. Amen, Bakres. Hallelujah. Giriban le sole la nidzi. Na sele ki kwa mwanira e solta. Giriban le sole. Gili sole la nidzi. Gili sole. Mulimu train out to a Sunday school. Hallelujah. Libana baba soba. U train out zibaringa galeba profita ikemoswa. Irini kino abagiri who unto you. Uamalima bia uzama ba profita. Ei saluwe na moswa. Usanja u train de uwe ikewe na mwa. Bobo feli tabo lukudisi. Utegerege nulukudisichi. Bobo uri ha. Gitibazilo zama kukudisi kama gato. Bakudisi. Amen. Amen. Bakreste. Giazizima. Gamo baisani giazwara bazama kapele. Gamo chube giazara bazama katongi. Gamo giazara bashubisa gulube. Ikewe na mwana. Autize kuziba zilo zweho. Utiziba bani. Uzamaya lizingagana. Lema profita. Gamo ruwa rabela. Uzena gerege. Marakuru yao ikwatamela lisatade. Elinya gamu dino alisa kwatamela satade. Amen. Bamadi mabiko bolena. Omukumali zela oliyeni. Warigizili. Mo giberegi. Kwa babu chala batwari kikumani. Yo gibrandi nyuki suke kikuzilegani. Amen. Wabu chala batwari kikumano. Litabelo l'instrumento. Anzi wena. Uzena gerege mara aulubeleni. Gerege we. Litoga ulubelela. The Holy Spirit will refamoya wa ulubelela. Asiye mweli ya mwaya wancha ukalikiyo na yeweona. Go kujali mwakili feiki. Marama bali de original dangi. Ulubelela uito uriasiona. Wancha ukalikiyo na marasiona. Amen. Hallelujah. Amen. Bakreste. We are the soldiers. The muscle. The muscle. Now, not out. Now, it's getting moving out. Baba Tibi Low, Kereke Kiwood. Our Tibu Low, Baba Fway. And Dominant in our Tibu Low, Baba Fway. The Lege, he has increased out with a morale. But to not say about we are morale. Something is wrong. We are the soldiers. Remember, Virginia, Kereke. Una gaswele galina na morana je. Una gaswele galina na morana je. Muriti sikete ba e
big set, a very big set. Munona orara artilo zele tsibona mo asika bakala oil limezi ke bakala lintifela linfili namanda linfili sensadilo balina na mona na Jesu. Ya pa kuja mo isande mori awula ka dina mona ya uwa udo pa kilo digoloimi e gerege ki sala to na ngamala ma. Hallelujah. Amen. Ito na ba ta mela ma. E ba re dipete ya mruti. Riagai gai rona mela sikepe. Amen. E ka mali dile te men. Diruti ki kepen le musadi wa ga. Ki kebe ki zamani toaster. Ritia mino wa mzida. Who is stuck on you, my baby? Amen. Amen, my Christ. Hallelujah. Amen. Yeah, você viria. Ela me disse como ele. Kauda bana sada baki embela. Kanta buru kan jimu. Badia rate barate baksuko. Amen, my Christ. Hallelujah. One day it will change. One day mujibu tabuna mawati. Masiri declare zizene. Zizene masole. Saturday, we got a Friday or Saturday, Murutila Mola, Bagagua Pretoria. Baba Bazamaile, very encouraged. Bazamaile, Bakres, Batate, Amen, Hebataka, Baya Airports, Baya Wamuela, Murutua, Guaigamos, Murutua, Glory and Cabo. Gerege tofika level ya ure reashara baruti bauta baupa baika mose bagaba rera gambo adizuri yangu gerege na we are going there mara ufite kuwa onyandia masole. You must be a soldier. Ibali sole na mura na Jesu baibili sole alizika zikalo tele fasili pero no wapara zitavana zalisa chini zala fasili le buchile linya ka udar na bare uriye ya ine le bwana le kiazi ziba bakia le moja because lilo zeri mwendele ritwa litiste pakujo yenu unuta tabole le bana twele watu bakia lisile ka lutwile le tsitsatile ka litsaba tsa fasili lo utile tsilo zeli le kia tshwanela bebe le muthabani asike aitata ye nwa ya uitata kene masole amangwe. Hallelujah. Masole amangwe ape uniform mara alebade ligeno uno ligeno bana bamuti. Hallelujah. Alebade ligeno awu na watu haiko kazimba na beza mubatabe baba mwa bafufiteraka baba dela bafu mutu bili sole mara wale matore gitobe girepresentana ya Yesu ena getsana la udia jojo emutu akitalie ba wakaneile banele bana giruno wakaneile mara omela mrao yo ulukise bambi unya lao ya South Africa agiane mara choma uya ulukise bambi eli sole ligaba limia baru lingada ubazelwa eli sole ligaba limia baru luga ukwakililo keleke alisigera ukwakililo jeni wali lo kiteni unse magariane. Hallelujah. Yeah. Satan uzibabuti. Amen. Satan uzibabuti. Emudi manya ka udisatele buti. Urumela batho ba udisatele ga lebento. Fong ngelo itsere elena ma polisa bua eba idzedze ba khumana lore le di email zaona asitseni ID yaona idzamaisana le manman ene manman yo ba munyaka ukhago ubulaiwa lena litsweri phone ya muthu yo ba mmolaileo ka le makala hore le nyaka zilo zwa ka bela ali nyakuwe mela zilo zwa nnete ka bongwe butsile banyaka tsa uchipa abanyaki tsa udura ka makala hore banole mia bantu. Hallelujah. Le sole alizithathe ka dilo tsa lefasile kupela re mele ka mautu
e bane le sole, be a soldier. Monna yo o ria ore ye ke pointa mafelelo dula fast. Hallelujah, dula fast. Amen, hallelujah. O fana mabanda wa tsinyana ya o fana mabanda wa tsinyana irina amen o ria uri kosi ya dula uri ye kuje ngakuja lani ba ngobakini ngati geta lani ba ngobakini batho ba ba bua ntleng ba meshasheni ba utlwa diphefo ba le bane le ditau ba le bane le manaba mara wa nna mo phetha monna yo ke nana hore le mola wa modimo o sa mo tulela mara ba go tswa something is wrong mo o no le ntshengwa ya botse wa nna o mpitsa wa ba wa mphalisa o etsa maemo wa nna ka hore ke letsa o etsa maemo mola mongwa ka the master yo mongolo wa masole yo a re ke tsuape a intweni nna ke namane o ya le ka lenke a ke na lenke ke na motoko wa e ka ke sa motoko a ta lula tsiketa ba ba holo ba intwe. Hallelujah, amen. Kereke ke ba bane maybe ngaya baka square dollar never remain behind when others are fighting. Le kilule morao ba ngoba kilwa le kisalele morao ba ngoba kilwa le kisalele morao ba ngoba intweni le kizigete ba ngoba itwa bothoko eriga riantwa we fight unified rilwa ile na silo sesithe rilwa ile na masole li ebimbaho. Hallelujah. Eba libumo linyaka utaba memagite gitawela nyaka ubataba egiri gitawela nyaka ubataba eba egiri nyamutaba yomo nyaka utabanna memagite bataba nyaka utabanna imo protect and life iwela mwaneri iwela mkreste yomo we protect mkreste yomo we ama ngoma sole baru utaba mwanabo odokra wala yargo elipe. Hallelujah. Nakiambia mtoba kwanza yowe aswe na lesole wena lesole ulwela mwaneli baba mwende barwana bawubade ra eklisu kapila ari musi akwile eslomesi akapila rizamanya liena nganna kirwele baba mwe mara kirwele yo mama kirwele man kimani wali murweli gira ga mugeregeri kimani wali murweli ya mona utabiwe mara wele dia imelo gari girweli liye gimuranga jo eklis ukapila. Amen. Adina bora ko dimulele kuchugwa Yesu yo wajumweli utabila butugu mara eyo mucheka ukafema akafema ukimulate liandona geregia mdimu gire akafema likimulate awonsari saimu wapina likimulate dimwane Yesu. We are the fellow soldiers rimasole moho riema moho rikitimaliena riamu protector riamulwela riamutsileleta. Amen. We are the fellow soldiers rimasole moho onwele udor buzewe ugargina le espera jega famane zugara baran arzeni zileni lena ga stabe ke mutwa nna ke yona eba kreste ke tabile ke mantswa mangwe mantswa tabile a di tseba ba yona na go re ka kwa lekuni ka kwa mema kwala brother Clemi ba ile bare gele na bomme mme ba le ba la tsaito ke mo wa bona mara utlwa mo ba yo mo o re gele na bomme le la tsaito ke yo mara you are still my mother nani salona ele la ka peni o mwana wa ka tokofade lekini ba lo bana le ba salona le toka itima na mamutimo le la baka itima na mamutimo kujiswaka kore ekitaeto kilulo ekitaeto kimatata ngali tsebana ebantabile ngali tsebana ekipaparea ngali tsebana ekitsabana lekankumbetana. Aremele ka mauti
re a o rapela